ale dong juga sama tu kelas tu. Paling. Mana motor? Motor. Oh, motor. Iyo, lari ini paling lama ini. Lari ini paling jam sa. Siaga lagi. Ada. Jadi. Ose jatuh, ose jatuh. Bagus sih. Pas ini isap aer e, kake. Wasit, pergantian pemain dari RB Rotes, masuk Aplos dengan nomor punggung 82, keluar Riedel dengan Yang mana? Adika? Adika? Ah, kalau muka saya beda jauh. Mana itu orang mana? Itu orang mana? Ih, mau tahu Mbak sih bilang. Ya? Masuk. Masuk ke sini. Orang sana. Ayo. Di sini, di sini. Dia tuh kok bisa. Sini. Wih, wasit. Iya, sampai nampak tuh. Tapi ada apa-apa, ada apa-apa sih. Sudah. Yonci, Yonci kan? Iya, iya. Ada. Wah. Gawat ini sudah habis nih. Ih, bagus sih. Silang. Gawang. Coba cerita. Kuning. RB Rotes menambah keunggulan lewat Aplos dengan nomor punggung 82. RB Rotes 3, Azka FC 1. Ayo, Putri. Selamat, satu. Nama Angel. Kita ada nonton bola, bola ini. Tamat, RB Rotes berhasil melaju ke putaran berikutnya lewat keunggulan 3-1 atas Azka FC.